Hnub no tuaj yuav os coj pais tua noj ua si ne. Tuaj yuav os ntawm no. Tus noob xais tuaj tab tom tua qaib, lawv tua qaib li no. Kuv caij lub tsheb loj no tuaj xwb, dim ob tug os hauv no, coj pais ua ntshav ciaj os noj na. Tab tom coj los dob, lawv muaj lub dob dob qaib ces pov rhees hauv ces nws dob nws no lawv coj los ntxuav. Tab tom yuav tua os na, tua os tab sis coob leej saib tas tas. Tua ob tug os tab sis coob coob cuag tua ib tug npua xwb. ເອົາສະແລມມາໃສ່ແມ່. ຫຼາຍເລື່ອງແທ້ເນາະ. Ob yawg tab tom tseem os na. No yog, yog no hu cas ne? Es hnav tsho xiav na. Tsis yog, hais yuam kev pliag nplua npias. Tsis nco qab os. Mas xwb xwb txhob qhia yawg tim no, yawg tim no ne hu cas? Tos npias thiab tso. Tim no tos npias thiab tso no na. Nquag tas tas, yog no zoo leej twg muaj ntxhais xav xaiv vauv tsis txiaj, ua noj ua haus nquag ces xaiv ob yawg no na. Tab sis plaub hau nyuag liab zog li no lawv hu tias qhaub xam khom no lus Nplog, ho lus Hmoob hais tias qhaub dab tsi ne? Lus Hmoob tsis muaj. Ob yawg no nquag tiag. Hnub no peb pab me kwv tij txiv tub yawm yij yawm dab yuav xab loos me ntsis na, tua ob tug os thiab ib tug qaib, tus qaib nyob hauv no na, tus qaib loj tas tas thiab. Ces yuav ua kev zoo siab xab loos, hnub no yog kawm ntawv tiav na. Xab loos ua kev zoo siab yuav sib ncaim ib leeg mus ib qho, ib co yuav nyob ib co yuav mus tsev no. Zaum li koj mas thiaj li pom koj me ntsis thiab tab tsis pom ntsej muag li thaij qis zog. Zoo nraug ntxiag no. Ua tiag tiag, os tsis los kiag thiab mas kam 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 ob yawg ceb muag tag fws si laws, fws si laws os los tsis los li thiab. No mas coj pais, cov no mas pais ua vauv mas tsheej hnub mas niam tais yawm txiv lawv tus npua tsis tiav na. Lom zem tiag tiag. Xav luag, peb yog txiv plig. nyeem koj me npawb. Thaij video xwb xwb. Txiav puag ta tsis los thaij neb xuav xuav os. Tus no tab tom yuav tuav taub ntoo na tus no na. Nkauj Hmoob Vaj Ncuab, yog pob txha os, pob txha qaib. นี่แม่นแม่ครัวของเฮา พิเศษ Ngam pam ni lauj. Npeeg ne, npeeg ne. Ne, so khiu ib. Na xeb, ta xeb lawm dab ni na. ແມ່ນຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ ຊິເຮັດຫຍັງ ລາບ ລາບຫຍັງ ລາບເປັດປົນໄກ່ ໜ້າຈະແຊບໄດ໋ ເປັດປົນໄກ່. ນີ້ແຫຼະ ຈຶ່ງມີໜ້າມີຕາຢູ່ໃນໂລກອິນເຕີເນັດເນາະ. Cov hluas nkauj hluas nraug tab tom txhais qaub taub ntoo. Tus ua laj los kuj muaj, ua qaub tuav qaub. Hnub no peb xab loos me ntsis. Tuav qaub ntxim qab na, ib pliag mam li thaij cov qaub rau nej saib na. ບ້ານຂ້ອຍບໍ່ໃສ່ເດີ້ ຄົນລະແນວເນາະ. ໃສ່ຫຍັງໃຫ້ແຊບນີ້ ລາບນີ້ ໃສ່ໃຈ ອັນນ່າ ໃສ່ປາກນີ້ແຫຼະແຊບນະ ໃສ່ໃຈລົງໄປ ລົງໄປແຊບເອງ ຄົນເຄີຍກິນເນາະ. Tus aib tab tom ua cov kees peb noj ne. Tus no yog kees os thiab qaib sib xyaw na. Pob txha xwb. Ua kees, cov kees no qab heev. Txhoov kua txob ne. No vib thi txhoov kua txob na. No yog hluas nraug Hmoob Muas na. Hluas nraug ntxiag. No yog vib thi txhoov txuj lom na. Hluas nraug Hmoob Xyooj na. Vib thi kaus taub ntoo na. Hluas nkauj Hmoob Vaj na. Ni vib thi pun laj. Hluas nkauj Hmoob ya. Hluas nkauj Hmoob Vwj na ni na. Tib pab teeb noj xwb na pab no. Leej twg xav tau pais ua txiv ua poj niam ces tim toj lawm, nquag heev ne. Tab tom ntim ntim mov na, ob tug hluas nkauj hluas nraug no. Tab tom ntim mov, tus tom no yog hluas nraug thiab na. Tom no yog hluas nraug Hmoob Lauj na, hluas nraug Hmoob Looj na. Lawv tes ua ntej tso. No, ntim lawv ib hnab ib hnab li no. Ib hnab 10 phav. Yog, thaij kiag ntsej muag thiab tso, ua mov poob lawm. Cov no, cov mov ntxim qab npaum no. Qab tiag tiag li na, yog leej twg tsis tau noj mas khuv xim xwb xwb li na. Noj ntxuag rau cov no na, cov no yog cov laj. Txhob siv zog nyem thiab es nplaum tag tsis qab thiab. Lub koj ntag lauj, koj lub. Tus noob tab tom tuav qaub taub ntoo na. Ntxim qab tiag tiag li, liab ploog xwb na. Ntxim li yuav ntsim heev ntag. Los peb noj ua ke lawm, noj qaub na. Saj hab puas qab? Noj thiab mas. Koj ncaug twb los ntuj. Qab los? Li koj ntag nyiam na. Ua cas? Qab tiag tiag li, qab tiag tiag li na. Sab nram no yog peb rooj mov na, peb rooj mov, peb rau rau hauv no xwb. Ces pua li no xwb ne. Los peb noj ua ke lawm. Peb npaum li no leej xwb na, tsawg tsawg leej xwb. Cov tseem kawm ntawv los kuj tseem kawm thiab, cov yuav noj los kuj yuav noj lawm thiab yom. หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เว้าเลย เว้าหยังก็เว้า เว้าภาษามงนะ เว้าภาษาลาวนะ ทรานสเลทกัน เว้าภาษามงซื่อๆ ก็ได้ว่ะ ได้หรือเปล่า ได้แล้ว ยังบ่ปิ้ว บ่ปิ้ว มีไตอ่ะ ไตหนอ น้องหมอไตอ่ะ เอาสิแม่เจ้า ไอ้กู้เว้าลาว ไอ้หนุ่มแปลเวียดเด้อ ค่อยเว้ามงล่ะ กู้แปลลาว น้องหนุ่มแปลเวียด แม่นแล้ว แม่นแล้ว จังแม่ ก็จบแล้ว แต่ว่าต้องการบทได้เมื่อวานได้ส่ง โอ้ นะเฮีย เอาลูก เอาแก้เบียร์โซนให้ไอ้จื้อกับไอ้กู้ แก้เบียร์ กูอยู่นำกูแล้วแหละ โอนมาภาษีกูยังว่าง Txog vaj txog tsev, txog poj niam me nyuam. Tau poj niam me nyuam zoo li tau zoo zoo li kom Peb zaum no ntej koj mam li noog xib fwb ntawd. Lub nab cov pais ko ho haib di no. Mus xa ngas ntawd. No tus li xub toj nyias pais.